Hello guys, tuni hin ina kihou khom ding uva kadei chu, Senapati a Muivah hung ding ni a chu umdan hi, eimi hong hi, Kuki Inpi hong hi aga pang, pan aga lau hile kilom in na. Chite ho hi ken gasei leng, kei lunggel gasei ing katin. Muivah hin eimi te hi asang aja in athau hin hinla, eihon ama welcome nan thil hi ibol uvin. Ahile flag ho in kachoi uvin, lai a video hong khan tahdoh soh kei ding hi na, video hong hi ana ve leu chun. Chuban le flag achoi uva tona khan a tu gajao hi jeng uvin na, ipi kisei le, eiho hi iti sei ding ham, iti ti i um u ham ahilou le, mipi chunga politics iha kichep behseh na lang uva hi i ngol lou tam ahilou le, ipi iti u tam khe tapon na, chong hi i gel a le vang chu, min hi tabang a min Muivah in eina that uva, chong chu eina thau uva chu geldoh, na geldoh lou u ham ong kati nom in. Muivah itabang in, ama hung jeh a kipat a itabang in thilpha gabol long le milo, chi kachan a go hon, nangho hi thilpha nabol uvin, thilpha natong uvin, nati lou hel ding u hiuvin na. Pang nang pa cha lou, akam a chu aseidoh ding hin alungthim u ja chom ding. Eihon koima cha lungthim hi pha jou lou hin na. Aneo pen in ga kisei le, i chen khompiu ho, tua, aneo pen a ga kisei le, Liangmai hong khu, alungthim neo khat jong i pha lou ding hiuvin. Amaho lungthim, mi lungthim a i lhat lele dan uvin um uvin na, chu i gel a le pon a nung um in ajeh chu, hitabang a min tha, tua hong hi ga ve leu chun, eiho hi, eibol chah deh deh jong hin, eibol chah deh deh amaho, ahile chi Muivah hung na dinga eihon kipah tah la, lam gatu lou jong i um nalai uvin na. Tabang ho hi, ipi lunggel na nei u ham, ahilou le ipi politics, ahilou le ipi a na ga kichep u ham vang khe, chu vang chu sei ding khe poi. Hinla, nangho chungin jong ka lunghang deh poi, ahilou le, nangho ka demna jong hi deh pon, lamkai lang ho ka demna jong hi deh pon. Ua, lai a chi na ga lhat uva chu, nanghon nahung ngailut ding ding hi pouvin na. Thengtah ei ngailut diu le, sona pan ei ngailut diu, tua hong hi, lampi lang hong hi, lang, tua i kijot le mat nau Kangpokpi tu, Lamka ga kijot mat jing na, chong ho ei suboi jing amaho hiuvin na. Chong hi geldoh phalou a hitabang a hi, mi khetbu a hi ga pang, i ga pan pan jeng ho hong hi, i gel a le vang ngol vang, i ngol thou, i ngol lou leu, i khuti diu ham kati nom in na. Ngol hi leu hen, tua i gal u hong hi, sona pan a hin, kichena khat beh um ta ding hin, chuban le, sum kidong ho ahilou le, sum le pai, khosung vel a kidong ho, hoilai chuhna nei ham, hoilai a kiche ham khat cha mipi nong khe lou hin na. Hoilai thilpha natohna kimang ham, ahilou le thilse natohna kimang ham, ti jong hi koima cha hin kihe phalou hin, lamkai ho lang ho bon nei het ding hen. Nangho chu chu nangho le Pathen kah hitan na. Hijeh chun, a mipi ho hi, nei ngol bol bol u tam ahilou le, nanop ning ma hi nei kai le leu tam hong khe talou hi na. Hijeh chun tabang ho hi, ahithei la lamkai lang hon tukal tunung ban la, hoiten kigel phau tiuvin, hoiten kigel u tiuvin, tabang ho hi i bol talou diu, chisanga gamsung ahilou le, i namsung u khantouna thei joh thil buang lampang hi ha ngai ngai to jou te kati chu. Chomkhat a kahung houlim, pon ana jal a chu kahung houlim hin na theng a, mi banga thusei them ahilou le, thil sei them jong kahi lou hin la, ka pon ana jal a chu neokhat beh seidoh ing katin, ka lunggel ho neokhat seidoh ing, kei le kei jong ka lungthim nom dom inte, tia hi khan sei lha ahi na, kipa umin. Tam jong sei pong katin, chan chu hin tin tuni a video ka ga bol doh thei chu. Ka sei hel ahilou le, ka sei val um le, lungset tah in Pathen min in kingaidam u ti, ti chu chomlam kim tah kahung houlim nom hin tin, ahijongle nabon a nadamsah u tin, chuban le ka channel a support jing ho chunga bon in kipa thu kahin sei in ahi, ahijongle, tunia video i ga bol doh thei chu hichan in chai tang katin, nabon a nadamsah tauvin o.